Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Calon marakulah, sambah kami turunkan. Sungguah pun calon marapulai surang nan kami sambah, tapi lah sarapek papek sagalo alek nan datang, jamuan nan tibo, tampaik kami mahantakan sambah, manimbokan salam. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, mintak maaf kapado kito nan basamo. Harum baunnyo si bungo rampai, hiasan sanggua bidodari. Jauah bajalan kini lah sampai, calon marapulai sarato jo rombongan lah tibo di tampaik nan ko kini. Iyo juo bak kecek urang, sarancak iko malah ladang lalang sahalai indak basuo. Sagagah iko malah urang nan datang, gamanglah kami nan manarimo. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami adokan siriah langkok dalam carano, carano tahalengko ka tangah, panilik ereng nan jo gendeng, panjapuik rang gadang tibo. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatuang mintak dimakan, sadah sacukua mintak dipalik, gambia sabuah mintak dipipi, sinan ka tando putiah hati. Cubadak tangah halaman, dijuluak jo kayu jati, usah lamo tagak di halaman, iko cibuak, basuahlah kaki. Bismillah mulo disabuik, Alhamdulillah panyudahi, jo barih kuning kami manyambuik, tandonyo suko di dalam hati. Bajalan babuah batia, malenggang babuah tangan. Kami lihat keluarga dari calon pengantin pria membawa seserahan. Untuk itu, selanjutnya, penyerahan secara simbolis seserahan dari perwakilan keluarga calon pengantin pria kepada perwakilan keluarga calon pengantin wanita. Kami silahkan. Baik, pegang berdua. Kita abadikan sejenak. Senyum, Mama. Bersalaman di atas box. Baik, silakan diterima oleh Mama. Sebagai rasa penghormatan kami, kami silakan orang tua ataupun perwakilan keluarga dari calon pengantin wanita untuk menyalami calon menantu dan juga calon besan. Kami silakan. Selanjutnya, Mas mohon berkenan pindah ke samping Mbak. Mama dan Apa di sebelah. Baa nan kini nangko dek pihak calon marapulai nan alah datang. Usah lamo tagak di halaman. Ayunlah langkah, pintu alah kami bukak lebar. Sakian sambah dari kami. Malangkahlah manuju di mana tempat upacara akad nikah akan dilangsungkan. Kami silahkan. لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الحاضرون، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ففاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي.